Ring cariké. Aduh. Duh, pang tusing mat cang angonang sampi. Pang sing mat masih anu ngubuhang sampié, mulai main ngamah. Jani dicariké mapan kéné nyén anu padié jani. Nah, pang sing mat cang itu, kadénang cang ngambar sari malu déné. Wéh, rereangon. Wéh, Dé. Wéh, gambar apa tuh kal gaé rereangon jegég pesan tepuk. Né gambarang nak eluh, Dé. Cang sing nawang nyén ané gambar gaé, Dé. Jeg bisa kéné cang nepuk gambar, Dé. Jeg jegég sajan, Dé. Duh. Rereangon. Apa gaé jenis rereangon? Niki yang ngambar anak eluh jegég, Ratu. Duh, Déwa Ratu. Wah, jegég pisan gambar. Ngidang cai makatan anak eluh anu di gambaré, rereangon. Inggih, tan sida ban tiang mapineh, Ratu. Tiang manten tan uning sira ané gambar tiang nika, Ratu. Wah, yén kénten matiang cang jani, yén sing nyak ci ngalih gambar ané ada dini. Engkén. Inggih, lamun kénten, punapiang titiang, Ratu? Tiang tan uning sira sané gambar tiang nika, Ratu. Pokokné alih. Yén sing kal alih, buin mani bisa kal matiang cang. Engkén. Nggih, nggih. Lamun kénten, tiang jagi budal dumun, Ratu. Tiang jagi mapineh, tiang jagi matakén sareng mémén titiang. Hah? Dé. Sing kena ban cang mapineh tekén pautus Ida Anaké Agung, Pok, Dé. Sing engkén men caran cangé ngalih ané gambar cangé, Pok, Dé. Kén caran rereangon to jani. Duh, ba sing kena ban cang, Pok. Nah, jani kéné, mumpung angsan gumi bos anyau, lah nak jani mulih mah, Dé, mé. Mémé, takonang jumah, nyén nawang mémé ngemang pajalan ngalih ané gambar cangé, mé, Dé. Lan, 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 mé, Dé. Mau peteng ngasir gumi né, lan, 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 lan. Mé, Mé, dija mémé nah? Adi jak suung kéné umah. Cai kén rereangon, neked jumah cai suba jelék suba bangun, misi gelur-gelur. Mé, niki wau tiang kacunduk sareng Sang Raja. Tiang niki nang ngrereh ané gambar tiang niki, Mé. Niki mawasta I Lubang Kuri. Tiang niki nang ngrereh ipun I Lubang Kuri, tiang tan uning ring dija I Lubang Kuri magenah nika, Mé. Mih, Déwa Ratu, mémé masih tusing nawang ring dija I Lubang Kuri ngenah nih. Hah, tiang orina ngrereh, Mé. Yén nénten tiang makating ring dija I Lubang Kuri magenah, tiang jagi kapademin olih Sang Raja nika, Mé. Nah, muné cai nunas sipit ka sanggah. Rereangon, yéning cai suba suud nunas ica, lantas cai sira sawiréh gumi pepeteng. Oh, nggih, nggih, Mé, nggih, Mé. Bo cening ngalih lubang kerik ka Gunung Kaja Kangin. Aduh. Aduh. Aduh, ada pawisik pian. Orina kemu ngalih lubang kurik Kaja Kangin nang. Nah, nah, nah. Jani kal kemu né. Jani kal kemu. Ada pedukuh di tengah alas nah. Nak lingsir ba. Om Swastiastu, Nak Lingsir. Nih. Ring dija titiang magenah mangkin riki, cingak titiang ring tengah alasé wénten padukuhan nika. Nggih, wénten nak alit mriki nggih, tiang sampun jero dukuh. Nak kénkén cening bisa neked mai nggih? Titiang mriki ipun tiang jagi ngrereh I Lubang Kuri. Ring dija ipun I Lubang Kuri magenah nika? Oh, doh, doh, yén kénten. Nah, jani cening mai ka umah bapaé malu, lan ditu ajak nyatua. Oh, kénten. Nggih, mangkin, mangkin mrika nak jero. Nah, né bepadukuhan bapa. Nah, cening negak malu nyén ditu nah, ngelur ja panak bapa. Nggih, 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 coba. Aduh. Luh. Luh. Nggih, tiang. Nggih, tiang, Pak. Nggih, Pak. Ini nggak nyambung, nggih. Nggih, Swastiastu, Luh. Wastan tiang I Rare Angon, nggih, Luh. Oke, oke. Nah, cening Rare Angon. Nak ngudiang cening bisa neked dini, nak apa kalalih cening? Nggih, kénten nyen jero. Sapatekan tiang mriki, titiang kautus olih Ida Anaké Agung, jagi ngrereh I Lubang Kuri. Tiang tan uning ring dija I Lubang Kuri magenah. Titiang mriki saget nyingak ipun padukuhan. Mangkin tiang nunas ring jero dukuh mangda ngmicayang titiang pamargi ngrereh I Lubang Kuri. Oké, Dan. Nah, mun kéto, cening dini nyen malu ngoyong. Pang ada ajak pianak bapa magangan. Né sumané cening med dini, ditu nyeka ring bapa ija tongos I Lubang Kuri ngoyong. Oh, kénten. Nggih, nggih, lamun kénten, tiang jagi satinut tekén piteket jero dukuh. Cening Rare Angon, dini nyen malu ngoyong jak Indo nah. Apa ke keteka masih rasanya nah. Oh, kénten. Nggih, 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 Pak. Durus, nah, Pak. Dini negak lu. Alon-alon mamargi nggih, Pak. Nah, nah, nah. Beli Wédang. Nggih, suksma nggih, Luh, ampun karyanang Beli Wédang nggih, Luh, nggih. Kanggiang nggih, Beli, manten ke manten. Beli, sujatiné tetujon Beli kija mangkin? Kéné nyen, Luh. Tetujon Beli mriki, Beli kautus olih Ida Anaké Agung jagi ngrereh I Lubang Kuri. Yéning nénten Beli ngrereh ipun I Lubang Kuri, padéwékan Beliné jagi kapademin olih Ida Anaké Agung. Nggih, Ratu. Men kénten, driki meneng dumun nggih. Pang ada jak tiang mekang. Nggih, nggih, Luh. Lamun kénten, Beli siaga sampun driki meneng dumun. Kéné kanti sepédang bapa. Luh, Luh. Nggih. Meneng nén, Luh, dini negak, Luh. Kal ada satuang Beli deh, kéné itu. Dini negak, Luh, Luh. Beli. Oh, dah. Kéné tepuk kan luung jak dua dah. Nggih, nggih, betul kok. Nah, kéné né cening aré angon. Cening kan suba pitung dina ngoyong di pondok bapa. Sing ja cening nyak ngadén Luh. Macan bapa suba tua. Ni Luh pang ada masih ajak, pang ada anggon kurenan Ni Luh. Oh, kénten, Po. Yén kénten pangidih bapaé, nggih, titiang sanggup sampun nganten sareng I Luh. Duaning titiang sampun masih kajatuh tresna tekén I Luh. Yéning kénten pangidih bapaé, nggih, tiang sumuyub sampun nganten sareng I Luh. Nah, kéto ja bapa suksma san sareng cening angon. Tapi wénten pangidih titiang, Jero. Titiang sampun pitung dina ngoyong mriki, tetujon tiang mriki kan ngrereh ipun I Lubang Puri. Nah, sané mangkin, icén titiang pamargi ring dija I Lubang Puri magenah. Nah, kéné né cening nah. Tongos I Lubang Puri ngoyong dini sing jani lén. Lo lihat itu dini kaja kangin. Tapi né, bapa ngelah bekel mani pitung dina. Anggon cening ngrereh I Lubang Puri sampai dia Oh, kénten. Nggih, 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 Ko. Yén sampun bapa ngicayang manik-manik titiang jagi ngrereh I Lubang Puri, sané mangkin titiang jagi mrika ka pucuk gunung Kaja Kangin ngrereh I Lubang Puri. Nah, ini jangan ada. Cening bekelin bapa, cening mani asta dina. Suksma nyen, Ko, antuk picayang bapa sareng titiang. Sané mangkin titiang kemu jagi tiwas ka gunung Kaja Kangin, titiang jagi ngrereh I Lubang Puri. Jani I Luh, beli jagi mapamit, jagi mrika ka pucuk gunung Kaja Kangin. Nggih, Beli. Adéng-adéng nggih, Beli. Nggih, nggih. Duh, dija ya sujatinné Lubang Puri ngoyong né nah. Cek menék jurang pun bangun, pun ngalih Lubang Puri jani kok. Manusa! Oi, jak ada raksasa gedé pesan buka kéné. Apa tujuan saya main? Tetujon cang sing ada lén, bakal ngalih I Lubang Puri dini. Yén cai kal ngalih I Lubang Puri, lan contok kawisésan cainé lawan I Manira I Raksasa Bergulu. Yén Manira kalah, mak I Lubang Puri cai. Engkén. Hah? Yén mula kéto cok cainé. Lan jani contokang kawisésan cainé ceklah. Mih, niki ané mirip pinak mamasta I Lubang Puri, jegég sajan padéwék I Lubang Puri. Om Swastiastu, Swastiastu. Wastan titiang I Rare Angon, ipun sané maparab I Lubang Puri nggih? Nggih, wénten napi nika jagi ngrereh tiang? Tetujon titiang ngrereh déwék ipuné jagi aturang titiang tekén Ida Anaké Agung. Nggih, wénten napi nika dong tegarang critayang dumun? Kénten, Titiang ngrereh déwékipuné, titiang kautus olih Ida Anaké Agung ngrereh I Lubang Kuri. Yéning nénten titiang prasida ngrereh déwék ragané, titiang jagi kapademin olih Ida Anaké Agung. Nggih, yéning kénten, mangkin tiang sareng mrika ka puri ngrereh Ida Anaké Agung. Nggih, lamun kénten, mriki naé tunas titiang ragané sareng padéwékan titiang kemu ka puri. Nggih. Swastiastu, Pa. Sané mangkin, titiang sampun ngamanggihin déwékipuné I Lubang Kuri. Punapi sapatutné tiang mangkin? Tiang jagi makta I Lubang Kuri ka puri. Nah, cening Rerehang, santukan bebakat cening jani I Lubang Kuri, nah, lan atur jani I Lubang Kuri ka puri. Né besik panak bapa, kurenan cening, ajak ya mulih cening, muang sok kurenan cening kemu nah. Panak bapa, bebekel bapa mulih. Nggih, nggih, Pa. Lamun kénten, suksma sampun micayang manik-manik sareng kurenan tiangé, sané mangkin I Lubang Kuri sareng I Luh jagi makta titiangé, jagi sareng titiangé makta ka puri. Nah, lamun kéto, alon-alon ya cening, cek lu nah. Nggih, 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 Pa. Suksma nyen, Pa. Tiang jagi mapamit mangkin. Niki nak, Luh, niki, Luh. Mé, Om Swastiastu, Mé. Niki tiang sampun makanin I Lubang Kuri. Yé, panak mémé, suba teka mémé negak malu mirib cai kenyel ngalih I Lubang Kuri. Né, Mé, jani cang suba makatang I Lubang Kuri. Né, I Lubang Kuri wastané, Mé. Niki I Luh. I Luh niki sampun dados kuren tiang, Mé, tiang kacunduk ring padukuhané Jero Dukuh. Nah, men kéto ajak I Lubang Kuri ka puri apang matur ring Anaké Agung. Nah, Mé, jani cang kal majalan ka puri, né I Luh ajak mémé ngoyong nak malu jumah nah, Luh nah. Jaga mémé, jani cang kal matur kal ngajak I Lubang Kuri ka puri. Nggih, nggih, Beli, adéng-adéng nggih, Beli. Nggih, oké. Paman. Tiang, Ratu. Nah. Minab bakat I Lubang Kuri tekén I Rerehang, Paman. Yén nika sing asan bakatné jak I Rerehang, Ratu. Tuh. Men kéto, lan jani alih I Rerehang, jeg kal padem jani. Ngiring. Ngiring, ngiring, Ratu, ngiring. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Rerehang. Om Swastiastu, Rerehang. Punapi mriki, Rerehang? Nggih, mangkin titiang sampun ngamanggihin padéwékan I Lubang Kuri, sané mangkin I Lubang Kuri jagi kasusrah sareng Ida Anaké Agung. Tuh. Nggih, makta mriki, Rerehang. Aduh, aduh, aduh. Punapi, Paman? Wih, jeg sakti sajan asané I Rerehang makat I Lubang Kuri to. Tuh, saja, Paman. Nah, yén kéné kan coba gaya rin ngalih beburon ané gedé né. Ané kelar. Ah, orang ngalih kelas itu sih gitu, Paman. Oh, yang penting masih kayaknya apa ada itu alih jak beburoné. Nah, pernah saja tuh, Paman. Cai Rerehang, né jani gelah ada utusan tekén cai. Né jani cai ngalih ané madan beburon, bakta mriki tangkil ka puri, abang né I Raja mapan anggén Raja Caru. Éngkén? Mrasida apa tusing? Tan sida ban tiang mapapineh mangkin. Yén tan sida kematiang cang jani. Napi? Ampura, sampun nak kénten Ratu Déwagung. Yéning kénten, pakidih Ratu Déwagung tekén padéwékan titiang. Nggih, mangkin tiang lascarya sampun rereh ipun beburonan kal atur titiang ring Ida Anaké Agung. Pang kéto mara kanggo. Nah, kemu lautan jani Pak Rayangon, bakta buron-buron ané galak. Yén sing bakta ka puri, kal padem cai. Jani kemu, lautan. Nggih, lamun kénten, tiang lungsur mapamit, Ratu Déwagung. Nggih. Pang kéto, Paman. Duh, Paman. Nggih, Ratu. Duh, Lubang Kori. Mriki negak di samping gelah Lubang Kori. Lo, lo. Éngkén Beli? Né jani Beli biin orahina ajak Ida Anaké Agung ngrereh beburonan lo. Sapunapi indik anuné lo? Beli tan uning ring dija ngrereh beburonan. Nggih, liu pesan pangidih Ida Anaké Agung, Beli. Niki, Iluh ngelah manik baanga tekén i bapa. Kal pastu dadi beburonan nggih. Oh, kénten. Nggih, nggih, terus Maria. Om Swastiastu, Ratu. Niki sampun baktang titiangé, napi pakidih Ratu sareng padéwékan titiangé. Niki sampun baktang titiangé tawang lan macan. Nah, mun kéto bakta mriki Ratu. Nggih, niki, Ratu.